Ministériu Saúde servisu hamutuk ho Menzies Timor-Leste no parseiru sira sosializa métodu Wolbachia ba membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, hodi prevene no hamenus moras dengue iha rai-laran. Serimónia sosializasaun métodu Wolbachia ba membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, hodi prevene no hamenus moras dengue iha rai-laran ne'e, hala'o iha salaun auditóriu Kuartél Jerál F-FDTL Fatuhada, segunda ne'e. Iha diskursu, Diretór Servisu Saúde Munisípiu Dili, Mateus Pinto, dehan, Ministériu Saúde hamutuk ho parseiru sira realiza sosializasaun ba membru F-FDTL kona-ba métodu Wolbachia. Nia dehan iha tinan 2021 to'o tinan 2022, dengue ataka Timor. Tanba iha tempu ne'ebá kalan loron F-FDTL no PNTL fó seguransa ba profisionál saúde sira. Iha fatin hanesan, Supervisor Diresaun Saúde Militár, Koronél Guido de Oliveira, deklara, eventu sosializasaun kona-ba métodu Wolbachia ne'e ho objetivu atu membru F-FDTL sira bele komprende di'ak liután kona-ba Wolbachia ne'e rasik. Hanoin kona-ba oinsá ita bele fó apoiu inisiativa ida ne'ebé iha ita-nia área responsabilidade ninian. Husu mós ba ita-boot sira katak programa ida-ne'e Ministériu Saúde sei sura ho ita, sura Forsa Defeza Timor-Leste ninia kontribuisaun ne'ebé la'ós foin maka ita halo, maibé tinan barak ita servisu hamutuk iha tempu difisil. Ita-boot sira hatene, mai ita hatudu, hanesan ita hatudu iha COVID-19. Ita hatudu iha dezastre naturais iha 2021. Ita hatudu tan dala ida ho situasaun dengue ne'e. Katak forsa nasaun nian la'ós de'it kaer kilat, maibé mós kaer dixiplina. Iha mós iha ita-nia unidades maka importante liu, entre ita ho Ministériu Saúde no parte saúde hotu-hotu. Ita iha preokupasaun ida-ne'e, ema hotu-hotu presiza hanoin, liuliu médikus, enfermeiru sira. Ita jura ba ita-nia nasaun, jura ba ita-nia povu atu defende ita-nia rai. Ida maka atu oinsá ita proteje ita-nia sidadaun sira, liuhusi kombate dengue iha ita-nia rai. Sosializasaun ne'e ko'alia liu kona-ba moras dengue ne'ebé sei sai dezafiu saúde públiku. No hanesan mós moras ne'ebé sériu, tanba kada tinan sempre afeta ba timoroan sira. Jenice da Costa, STL News.